Mawu fɔ ŋutsu aɖe tsi le Nigeria le ƒe aɖewo me le esime ke ye gbɔgbɔ vɔ̃ ŋusẽwo nɔ ɖu fia le dua me. Eye to nu si dzi la, Mawu bɔbɔ gbɔgbɔ vɔ̃wo kaka azetɔwo eye wonya gbɔgbɔ baɖatɔwo do go le dua me. Míase ŋutsu ya ƒe ŋutinya. Eƒe ŋkɔe nye Ida Osa. God has given me, we are led for signs and wonders. A hand! Eƒo asikpe na Mawu. A hand! Ƒo asikpe na Mawu. Give the Lord a shout of hallelujah. Do ɣli sesĩe ɖe be na kafukafu na Mawu. Amen. New wind is blowing. Wo aya le ƒo. Wo ahomu le ƒo. God is causing his people to celebrate. Mawu yɔ yeƒe dukɔ alo le yɔ yeƒe dukɔ bena woakafu ye. Victory is our new song. Dziɖuɖu enye míaƒe hadzidzi yeye. Success is our new language. Dzidzedze eye nye míaƒe gbe yeye. Testimony that we who were not a people, he has made his own people. Ɖaseɖiɖie nye bena mí ame siwo meke nye dukɔ hã o la, ewɔ mí I pray dukɔawo. you open your ears this afternoon. Medo gbe ɖa bena le ŋdɔkusu ya ʋu wò towo Wherever you are, bena this day is going to be a day of divine revelation. Ɖe sia ɖe yi ke nanɔa be egbea ela nye dziƒo ƒe ɖeɖefia ƒe ŋkeke na wò Give you divine revolution. bena wòagbugbɔ na wò kɔkɔme yeye. I believe that, and that's why I'm here. Mexɔ enu ya dzi se eya ŋuti ta ye mele teƒe ya ɖo. Father, honor your word. Papa kɔ wò ŋkɔ la ŋuti. Honor your word. Kɔ Honor wò your ŋkɔ la word. ŋuti. Honor your Kɔ wò word. ŋkɔ la ŋuti. Honor Kɔ your word. wò ŋkɔ la ŋuti. Let your power circumcise every heart. Na bena wò ŋusẽ nesu aʋa na edzi ɖe sia Let your ɖe name be exalted. eye wò ŋkɔ ŋuti nekɔ. Jesus' name we pray. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa nɔ. Just Amen. shake hand with one person near you. Say, welcome to Miracle Day. Trɔ ɖe ame ɖeka ŋuti na ƒuƒu eƒe asi na do wòe zɔ nɛ le ŋkunu ƒe ŋkeke la dzi. Say it again. Gblɔe ke I said, try it again. bena gawɔe ke. Hallelujah. Amen. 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 Please be seated. Thank you. To koko ɖeɖe be míanɔ anyi akpe na mi. Whenever I come here, Eye eƒe sia ƒe nenye be meva teƒe ya, edzi dzɔ nam the servant of God, elabe Mawu ƒe amea grooming a new army of possibility believers. Ele wɔ hame alo le dzra luʋɔ yeyewo hã ɖo hena dziƒo ƒe aʋawɔ yeyewo. When you are not inspiring, you are inspiring people. Nenye bena mele do ŋusẽ amewo oa, ke boŋ nele ɖe dzi le ƒo ne Thank you, amewo. musicians, for your kindness. I believe that Mexɔe se bena your gift is to help to inspire people nenye bena wò ŋusẽ alo wò nunana ye nye bena yeado ŋusẽ amewoa, never inspire them. Megaɖe dzi le ƒo na wo. All who are not inspired and given hope for living, you find them always going down every day. Eye ame yiwo katã womele do ŋusẽ o eye mɔkpɔkpɔ mele wo si o la, gasia game anɔ kpɔ wo, woanɔ yi ɖe megbe dome. When you are not on a course to success, you are either at standstill or you are moving back. Nenye bena mele zɔ yi ɖe ŋgɔ hena dziɖuɖu eye nètɔ te ɖe teƒe ɖeka ke boŋ lele yi ɖe megbe dome. Life is too precious Eye agbea exɔ asi ale gbegbe to away. bena ame nakɔe ƒu gbe. How many of you know what I'm talking about? Ame ɖe nenie le mia dome nya alo se enu yi ke mele gblɔa gɔme. If you don't improve on yourself, you diminish. Let me repeat that. Anytime you don't see yourself growing, Eye magagbugbɔ gblɔe ke bena esia yi ke ye manɔ kpɔ ɖokuiwò be alo o anɔ kpɔ ɖokuiwò bena yemele si oa. don't you think you are standing still? Mega susui bena etɔ te ɖe teƒe ɖeka o. Lele yi ɖe megbe dome. Because when you stop growing, Elabena nenye be nètɔ te tsitsia and when you stop moving forward, nenye be nètɔ te ŋkɔ yia le yi ɖe megbe dome. I'm still where I was. Megblɔ be yena yekpɔtɔ le teƒe yi ke yi le. God made life like that. Mawu mewɔ agbea nene o. You woke woke up this morning, Le fɔ ɖe tsitre le ŋdikanya ya you saw what is called 6 o'clock. eye nèkpɔ enu ke woyɔ bena gaden. Even when you stand and begin to look at the watch, Nenye bena nètɔ te eye nèkpɔtɔ le kpɔ gamea, time doesn't stand because you are standing. Gamea metɔ te elabena nètɔ te o. I hope somebody heard what I said. Mexɔe se bena ame ɖe se enu ke me ɖe gblɔ gɔme. It's now 9 minutes Eƒo past 12. ga 8 miniti ame 8 to ŋuti alo ekpɔtɔ miniti ame 8 woaƒo ga 12. You are still on the same spot. The clock will not remain at 9 minutes past 12. Eye gamea matɔ te ɖe ekpɔtɔ miniti ame 8 woaƒo ga 12 dzi o. Do you hear what I'm saying? Le se nya yi ke megblɔ. Pass you by if you stop moving. Gamea ele zɔ. Somebody hear what I'm saying? Ame ɖe se nya yi ke megblɔ. In Christianity, Eye le Kristo mea, God, satisfaction in nothingness. Míenɔ kpɔ ŋdzedze le naneke me. Preachers tell you, Eye nufiala gblɔ na wò you're on your way to heaven. No need to do anything. bena nèle emɔ la dzi he yina ɖe dziƒo mehiã be nawɔ naneke o. Well, if in this world you live, Nenye be le agbea me le agbe plus, you are minus. eye me le yi edzi o la, ele yi le megbe dome. If you are not helping yourself before others, let me use the word yourself, to say, I used to be there. Now I'm here. Thank God I'm going here. You are going to die there thinking that the world is waiting for you. Nenye bena nèle teƒe aɖe eye zã ɖe le be yele teƒe bubu ya ɖeke eye mewɔ dɔ ɖeke ko ɖe ŋutiwò la, la ku le teƒe yi ke nèlea. And time waits for nobody. Gaƒoƒoa alo gamea metoa te kpɔ ame aɖe kpe o. I arrived in America last Saturday. I was in America last Saturday. Last Mele I went to a church. memeragbea mele tsɔtsi. Nyesɔ dzimasiam le du aɖeke me. Kɔsiɖagbea mele tsɔtsi. Where a wonderful attendance, bigger than many, many churches. I think at least there were about 3,000 people there. We spent the first 2 hours celebrating. Wokpe mi yi ɖe tsɔtsi aɖe eye menɔ xɔ me menɔ se woaƒe ŋkɔ wonɔ tso aseye. Wosɔ gaƒoƒo ame 3 kple dzivɔ sɔ nɔ so aseye nɔ do Mawu ɖe dzi ɖe kafu Mawu ɖe gblɔ ŋutinya xoxo aɖewo. And I was invited as a guest speaker. Eye wokpem abena ezimenɔtɔ They nene. were going to please me by telling me this is what we experienced in the past. Eye wodzi la do dzidzɔ nam alo agblɔ nam be enu ya ɖeke me yewoto le eƒe yiwo ke va yi la me. I was boiling. Oh God, Eye we are not serving the God of past. Menɔ bi dzi ɖe ɖokuinye me be o Mawu, mi mele subɔ esɔ yi ke va yi ƒe Mawu o. We are serving the God of the now. Míele subɔ egbe ƒe Mawu. Why spend time looking at your skin if you can improve on your skill? Nu ka ta eye ame atɔ te anɔ lé ŋku le yeƒe agbaze ŋuti le esime ke ye wòate ŋu wɔ dɔ ku ɖe yeƒe ŋutete ŋuti o. Why will you spend time to tell me your grandfather worked in banana farm? Nu ka ta ye miagu miaƒe gamewo anɔ gblɔ nam be yewo tɔgbui yiwo ke va na anyi va yia wowɔ dɔ alo wonɔ anyi le akɔŋusi alo anyigba xoxo alo nanewo dzi o. When you can climb skyscrapers. Le esime ke ye nàte ŋu tsi te ayi azɔ ayi ɖe ŋgɔ. Why do you spend 3 hours trying to please me to tell me you were once a slave now that you have Nu ka ti ta miazã gaƒoƒo ame 3 be yewoasɔ do dzidzɔ nam agblɔ nam be yewo nɔ anyi le alo agblɔ nam be yewo ke nye kluviwo va yi free? le esime ke ye miekpɔ gaɖeɖe. Please listen to me, everybody. Black or white, you have your story. Mede koko mieɖo tom ame sia ame. Eɖanye ame dzẽwo loo, eɖanye ame yibɔ, ame sia ame ɖo yeƒe ŋutinya. But anytime you look back, you should thank God for where you are. Vɔ esia yi ke ye nalé ŋku ɖe megbe dome la, ele na wò be nàda akpe na Mawu le teƒe yi ke nèle. Somebody shout hallelujah. Ame ɖe le do ɣli bena Aleluya. I was not as privileged as you to be born in a civilized nation. Nyemeɖo mɔnukpɔkpɔ abe miawo nene yi ke wodzi le du yi ke nye edukɔ ŋkume me o. When I was born, I was so sickly, I was thrown to dustbin. Le esime ke wodzima, menye dɔnɔ eye wokɔm ƒu gbe le aɖukpo dzi. For 58 years later, Vɔ le eƒe 55 megbea, kings and I now sit down and discuss. Efiawo, egawo le dzu la míenɔ anyi eye míeɖuna nu. So every time I look at 58 years back, Eye nenye bena melé ŋku ɖe eƒe yiwo ko de megbe ne eƒe 54 va yia megbea, I remind God, meɖoa ŋku Mawu dzi. You did good from bad. Bena You brought light out of darkness. Ewɔna enyui le gbegblẽ me eye wohena kekeli va viviti me. Whenever you think of where you were and Enye bena mide ŋugble ku ɖe afi yi ke mienɔ va yi where you are now, kpakple afi yi ke miele egbea. Make it a reference of testimony Eye eya ela kplɔ that yi things are ɖe getting better. ɖaseɖiɖi me bena enuwo katã Are you wole hearing yie me? dzi nyuie ɖe. Ɖe eɖewo to ma. When they finally gave me the microphone, I said, "I wish I could kill you, Pastor." Le esime ke ye le mamlɛa wokɔ nuƒomɔa na ma megblɔ bena, ah, pastor, mawu. I wish I could kill you, because if you are teaching your children how to look back, they will never look forward. Le esime ke ye nele fia viwo ale yi ke woalé nuku ɖe woaƒe megbe le esime ke ye wòle na wo be woalé nuku ɖe woaƒe ŋkɔ. And no man who loves you should teach you Eye ame aɖeke yi ke ne lɔ̃ mate ŋu fia how o. terrible the past was, Ale yi ke ye esɔ yi ke va yia esesẽ o. but how terrific the future will be. Vɔ ale yi ke ye esɔ yi ke le gbana asẽ ɖo. If you hear what I'm saying, say hallelujah. Nenye be nèɖo to nye ke megblɔ agblɔ nam be hallelujah. When I first came to this ministry, Le esime ke zi gbãtɔ meva le nusrɔ̃ƒe alo tsɔtsia mea, there were less than 150 people. Eye wonɔ fia nu alo ame 150 ye nɔ tsɔtsixɔa I me. took the microphone, I preached to 3,000 people. Eye mesɔ microphone dzidzi nuƒomɔa meƒo nu ne amegbetɔ 3000. From 150. So ame 150 dzi ya meva meƒo nu ne ame 300,000. And I told this man, Eye megblɔ na nusue this bena, is the smallest day in your history. Be ya eya enye esuetɔ katã nutsinya sue katã alo suetɔ katã le wò nutsinya me. Somebody say hallelujah. Ame ɖe le gblɔ bena, wa I said tomorrow is a better day. Egblɔ bena esɔ yi ke gbana enye ŋkeke nyui aɖe. Watch out! 10 years from now, you go to India, you go to Asia, you go to Africa. I said, as far as Africa is concerned, I'm only giving you 6 months to follow me. Le esime ke ye le wɔ eƒe ɖewo megbe yi ɖe India, yi ɖe America, yi ɖe Kota, yi ɖe Africa. Ye megblɔ nɛ bena Africa etɔnye nenye bena le kplɔ ɖo nye wòtri amadea. Go as an old man and come back as a new man. Ne yi abena amegã ɖeɖi nene eye ne trɔ gbɔ va abena ɖekadzevi nene. He followed me. Eye wòkplɔ ɖo nye. First time in his life. Eye zi gbãtɔ le eƒe agbe mea. He stood before 80,000 people. Etɔ te le amegbetɔ 40,000 ƒe ŋkɔ. After talking to 150 people. Le esime ke ye wòke to ate le ame 150 ƒe ŋkɔ. Find someone who will tell you. Dzi ame ɖe yi ke akplɔ na wò. Where you are now is the worst place you've ever been, but you are Be going to be better. teƒe yi ke nèle fifia enye teƒe yi ke menyo eye wòle na wò bena ye teƒe yi ke le Somebody nyo. say hallelujah. Ame ɖe le gblɔ na be hallelujah. Find someone that will take you from ordinary. Di ame ɖe yi ke aɖe wò dogo le enu yi ke le dzɔna alo gota enu yi ke ate ŋu va eme me ayi ɖe enu yi ke ayi ɖe nukunu enu yi ke medzɔna kokoko alo nukunu me. Stop. Thinking of penury, Eye slavery. Wole nɔ be nadzudzɔ susu ɖeɖe ku ɖe Think of enu prosperity. xoxo, enu gbegblẽ, enu madzedzi ŋuti eye natɔ susu ɖeɖe ku ɖe adzedzi alo ŋkɔgbeyiyi alo dziɖuɖu ŋuti Life. Le agbe me. Few months ago, to God be the glory. I'm not, please don't quote. Le eƒe aɖewo megbea, wotsi kɔkɔe na Mawu. Moon for the first time. His father never went to the moon. Nusu aɖe nye ameyibɔ le zi gbãtɔ mea eyi ɖe dzinu me le esime ke ye etoa meyi Man, kpɔ I want to be like him. Eye medzi be manɔ abe nusu ma nene. Oh, I'm glad you didn't hear what I'm saying. Ewɔna be mese nye ke megblɔ. I want to follow a man who now go to the moon than a man who remind me where I was in banana farm. Medzi la kplɔ alo medzi la kplɔ nusu yi ke le yi ɖe nu ŋdɔme alo dzinu me wu bena makplɔ nusu yi ke aɖo ŋku afi ke me le esɔ la dzi nam. Did you hear what I'm saying? Ɖe nese enye ke megblɔa? Look for a man who will tell you. Dzi ame yi ke agblɔ na wò. Thank God for this wonderful church. Nye de akpe na Mawu le tsɔtsi nyakpɔ ya ta. For 3 years' time, this will be children's church. Vɔ le eƒe ame tɔ megbea, teƒe ya anye ɖeviwo ƒe tsɔtsi. Hopama kekelebo. Shalaba hakase. Hilabama. Chilabama hakaso. Find someone you tell, "I just bought a five-bedroom house." Gblɔ ne alo dzi ame yi ke nagblɔ na bena yeƒle eʋu alo yeƒle aƒe yi ke ye exɔ ame atɔ̃ le eme. Four toilet and bath. Eye gaze yiƒe kple sileƒewo le eme. I say, "That's where my driver stays." Eye wòagblɔ na wo bena teƒe ma ye yeƒe ʋukulawo driverwo nɔna. Oh God. O Mawu. I wish you heard what I'm saying. Medzi bena mexɔe se be nele se nye ke mele gblɔ. Not the man you tell, "I just bought a five-bedroom house, four toilet and bath." I say, "Are you still a Christian?" Eye menye ame yi ke nagblɔ na bena yeƒle aƒe ame atɔ̃ si le kpa kple gaze yiƒewo le eme eye wòabiɔ se bena ɖe kpɔtɔ nye kristotɔa. You sure you're born again? Ne ka ɖe dzi alo ne xɔe se be yenye gbugbɔgadzi me. Find a man you tell, "I came to church just now." Dzi ame ɖe yi ke nagblɔ na bena zã ɖe ya kpo ye so tsɔtsi gbɔ. Town car. Kpakple eʋu yeye. I say, "I came with Mercedes." Eye wòagblɔ na wo bena egbɔ kple Mercedes. Find someone who is not envious Dzi ame ɖe yi ke menye nubiala o of what good God has done for you. le enu nyui yi ke ye Mawu wɔ na wo la ŋuti o. Find someone you tell, "I just came from Paraguay." Dzi ame ɖe yi ke nagblɔ na be I just yeso came from Paraguay, Uruguay. I yeso just came Uruguay, from Argentina. Yeso I just came Argentina. from Indonesia. Yeso My Indonesia. crowd was 100,000. Eye dukɔ alo ame yiwo katã ame xɔ ke gblɔ Mawu nya na wonye ame 1000wo. So that was my Sunday school class last week. Eye woagblɔ na wo bena eyae nye yeƒe kɔsiɖagbe ƒe subɔsubɔ yi ke wɔ ye sɔ va yi. That's whom you need. Eye enu ya eye le hiã. A man you need to follow is a Ame man yi ke ne hiã be yeakplɔ ɖoa. that force you constantly Yenye ame yi ke ye esia ya ela nɔ tutu to from where you are. Be nadzo le teƒe Hold your ke ears. I hear you, sir. Le wo to nagblɔ bena meɖo to aƒetɔ. I didn't hear you. Say it loud. Nyemese ŋkɔ nyuie o. Look for someone whom you say, "Believe God with me Dzi ame ɖe yi ke agblɔ na wo bena xɔ Mawu dzi for a se kple second home." Kpakple And he will say, "When are you buying the third one?" I hope what I'm about to share with you will help you. New Xɔe se bena enu si ke mele ma kpakple wa ela kpe ɖe wind is ŋuti o. blowing, Aya yeye and ɖe that ƒo. Sound is of good things. Eye eƒe gbeɖiɖia enye enyui. God has a better tomorrow for you to replace today. Mawu ɖo enu nyuiwo esɔ asɔ nɔ asɔ ɖɔli egbeteƒe. Someone say hallelujah. Ame ɖe le gblɔ bena aleluya. Turn with me to First Kings this morning. Míayi ɖe efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ. First King chapter 18. Efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ tame woe nye. How many of you would have loved to be alive when Paul was here on earth? Ame nenie le mia dome le teƒe ya alɔ̃ alo adzi bena yeanɔ agbe alo yeanɔ anyi ne yi be Paulo le teƒe ya. Let me see your hand. Woakpɔ miaƒe asiwo. You would have been very glad if you were here when Paul was here. Edzi la dzɔ nenye bena apɔstolo Paulo le teƒe ya eye esime ke nèli. I thought you were born again. Mexɔ se bena miekpɔ gbogbo gadzi. How many would have loved to be here when Jesus was here? Ame nenie adzi be yeanɔ teƒe ya nenye be Yesu Kristo le teƒe ya. I thought you were born again. Mexɔ se bena miekpɔ gbogbo gadzi. You mean you are not a Christian? Mi dzi la gblɔ bena yewo menye Kristotɔwoa? How many of you are happy that today is better than their day? Ame nenie le kpɔ dzidzɔ alo edzi le dzɔ elabe egbea enyo wu woaƒe game. Oh, Lord. O Mawu. Every time Paul looked to Delaware today, Menya esia yi ke ye apɔstolo léa ŋku alo kpɔna egbe ƒe or looked to ŋkekewoa, Washington, he said, alo ne kpɔ míaƒe subɔsubɔ egbea, I wish I was here too. ede asi nu me gblɔna be ah ela nyo bena manɔ I wish I was patient. ma agbɔ dzi ɖi vie ɖe. Why was I born so early? Nu ka ta ye wodzim nɔ do ŋgɔ? We live in a better generation. Míele agbe le ɣeyiɣi alo gaƒoƒo nyuietɔ la dzi. God gave me a message Mawu kɔ aŋedo aɖe nam this week. egbe alo kɔsiɖea me. We are the proof today of His power of yesterday. Yeƒe ŋusẽ yi ke wòzã alo yeƒe ŋusẽ esɔtɔ yi ke va yia, míenye eƒe ɖaseɖiɖiwo egbe. Turn to the book of First Kings chapter 18. Míayi ɖe efiawo ƒe agbalẽ eta gbã kpokpoe amewoe nye. Read with me from verse 34. Efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta amewoe nye kpokpoe 36. Elijah 34. said unto them, Elisa gblɔ na wo be, Do it the second time. be gawɔe zi velia ke, eye wòwɔe zi velia. And he said, Do it the third time. Eye wogblɔ nɛ be ne gawɔe zi tɔ̃ ke, He did the third time. eye wòwɔe zi tɔ̃lia. And the water ran round about the altar. Eye esi yɔ avɔsamlekpuia. He filled the trench also with water. Eye esia eyɔ elãwo kple atiwo kpakple esi. And the water ran round about the altar, and he filled the trench also with water. Eye etsiwo elãwo katã woyɔ kpakple tsi eye wòɖɔ teƒea kpakple esi. And it came to pass at Eye the wòva va time me of offering be le avɔsa ƒe gamea, of the evening sacrifice, le wotrɔ me alo fiame ƒe avɔsa ƒe gamea, yegblɔ kple me bena avɔsa, zãme ƒe avɔsa. Repeat it by yourself. Wo ŋutɔ gblɔe kple wo nuyiwo. That Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham. Eye Elisa te va wògblɔ bena Abraham ƒe Mawu. Mawu fɔ ŋutsu aɖe tete le Nigeria le ƒe aɖewo me le esime ke ye gbɔgbɔvɔ ŋusẽwo nɔ ɖu fia le dua me. Eye to nu si dzi la, Mawu bɔbɔ gbɔgbɔvɔwo kaka azetɔwo wonya gbɔgbɔbaɖatɔwo do go le dua me. Míase ŋutsu ya ƒe ŋutinya, eƒe ŋkɔe nye Ida Osa. Eƒo asikpe na Mawu. Ƒo asikpe na Mawu. Do ɣli sesĩe ɖe bena kafukafu na Mawu. Amen. Wo aya le ƒo. Wo ahomewo le ƒo. God is causing his people to celebrate. Mawu yɔ yeƒe dukɔ alo le yɔ yeƒe dukɔ bena woakafu ye. Victory is our new song. Dziɖuɖu enye míaƒe hadzidzi yeye. Success is our new language. Dzidzedze eye nye míaƒe gbe yeye. Testimony that we who were not a people, he has made his own people. Ɖaseɖiɖi nye bena mí ame siwo meke nye dukɔ hã o la, ewɔ mí I pray dukɔawo. you open your ears this afternoon. Medo gbe ɖa bena le ŋdɔkusu ya ʋu wò towo Wherever you are, bena this day is going to be a day of divine revelation. Ɖe sia ɖe yi ke nanɔa be egbea ela nye dziƒo ƒe ɖeɖefia ƒe ŋkeke na wò. Give you divine revolution. Bena wòagbugbɔ na wò kɔkɔme yeye. I believe that, and that's why I'm here. Mexɔ enu ya dzi se eya ŋuti ta ye mele teƒe ya ɖo. Father, honor your word. Papa kɔ wò ŋkɔ la ŋuti. Honor your word. Kɔ Honor wò your ŋkɔ la word. ŋuti. Honor your Kɔ wò word. ŋkɔ la ŋuti. Honor Kɔ your word. wò ŋkɔ la ŋuti. Let your power circumcise every heart. Na bena wò ŋusẽ nesu aʋa na edzi ɖe sia Let ɖe. your name be exalted. Eye wò ŋkɔ ŋuti nekɔ. Jesus' name we pray. Le Amen. Yesu Kristo ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa nɔ Just amen. shake hand with one person near you. Say, "Welcome to Miracle Day." Trɔ ɖe ame ɖeka ŋuti na ƒuƒu eƒe asi na do wòe zɔ nɛ le ŋkunu ƒe ŋkeke la dzi. Say it again. Gblɔe ke I said, try it again. bena gawɔe ke. Hallelujah. Amen. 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 Please be seated. Thank you. To koko ɖeɖe be míanɔ anyi akpe na mi. Whenever I come here, Eye eƒe sia ƒe nenye be meva teƒe ya, said, edzidzɔ nam the servant of God elabe Mawu ƒe amea forming a new army of possibility believers. Ele wɔ hame alo le dzra luʋɔ yeyewo hã ɖo hena dziƒo ƒe aʋawɔ yeyewo. When you are not inspiring, you are inspiring people. Nenye bena mele do ŋusẽ amewo oa, ke boŋ nele de dzi le ƒo ne Thank you, amewo. musicians, for your kindness. I believe that Mexɔe se if bena your gift is to help to inspire people, nenye bena wò ŋusẽ alo wò nunana ye nye bena yeado ŋusẽ amewoa, never inspire them. mega de dzi le ƒo na wo. All who are not inspired and given hope for living, you find them always going down every day. Eye ame yiwo katã womele do ŋusẽ o eye mɔkpɔkpɔ mele wo si o la, gasia game anɔ kpɔ wo, woanɔ yi ɖe megbe dome. When you are not on a course to success, you are either at standstill or you are moving back. Nenye bena mele zɔ yi ɖe ŋkɔ hena dziɖuɖu eye nètɔ te ɖe teƒe ɖeka ke boŋ lele yi ɖe megbe And dome. life is too precious Eye agbea exɔ asi ale gbegbe to away. bena ame nakɔe ƒu gbe. How many of you know what I'm talking about? Ame ɖe nenie le mia dome nya alo se enu ke mele gblɔa gɔme. If you don't improve on yourself, you diminish. Let me repeat that. Anytime you don't see yourself growing, Eye magagbugbɔ gblɔe ke bena esia yi ke ye manɔ kpɔ ɖokuiwò be alo o anɔ kpɔ ɖokuiwò bena yemele si oa. don't you think you are standing still? Mega susui bena etɔ te ɖe teƒe ɖeka o. Lele yi ɖe megbe dome. Because when you stop growing, Elabena nenye be nètɔ te tsitsia and when you stop moving forward, nenye be nètɔ te ŋkɔ yia you start going back. Le yi ɖe megbe dome. I'm still where I was. Negblɔ be yena yekpɔtɔ le teƒe yi ke yi le God make life like that. Mawu mewɔ agbea nene o. You woke up this morning, Nèfɔ ɖe tsitre le ŋdikanya ya you saw what is called 6 o'clock. eye nèkpɔ enu ke woyɔ bena gade. Even when you stand and begin to look at the watch, Nenye bena nètɔ te eye nèkpɔtɔ le kpɔ gamea time doesn't stand because you are standing. Gamea metɔ te elabena nètɔ te o. I hope somebody heard what I said. Mexɔe se bena ame ɖe se enu ke me ɖe gblɔ gɔme. It's now 9 minutes Eƒo past 12. ga 8 miniti ame 8 to ŋuti alo ekpɔtɔ miniti ame 8 woaƒo ga 12. Still on the same spot. The clock will not remain at 9 minutes past 12. Eye gamea matɔ te ɖe ekpɔtɔ miniti ame 8 woaƒo ga 12 dzi o. You hear what I'm saying? Ese nya yi ke megblɔ. Pass by if you Gamea ele zɔ. Ame ɖe se nye ke megblɔ. In Christianity, Eye le Kristo mea, thought satisfaction in nothingness. Míenɔ kpɔ ŋdzedze le naneke me. Preachers tell you, Eye nufiala gblɔ na wò. You're on your way to heaven. No need to do anything. Bena nèle emɔ la dzi he yina ɖe dziƒo mehiã be nawɔ naneke o. Well, if in this world you live, Nenye be le agbea me le agbe plus, you are minus. eye me le yi edzi o la ele yi le megbe dome. If you are not helping yourself before others, let me use the word yourself first. To say, I used to be there. Now I'm here. Thank God I'm going here. You are going to die there thinking that the world is waiting for you. Nenye bena nèle teƒe aɖe eye zã ɖe le be yele teƒe bubu ya ɖeke eye mewɔ dɔ ɖeke ko ɖe ŋuti o la, la ku le teƒe yi ke nèlea. And time waits for nobody. Gaƒoƒoa alo gamea metoa te kpɔ ame aɖe kpe o. I arrived in America last Saturday. I was in America last Saturday. Last Mele I went to a church. memeragbea mele tsɔtsi. Nyesɔ dzimasiam le du aɖeke me. Kɔsiɖagbea mele tsɔtsi. Where a wonderful attendance, bigger than many, many churches. I think at least there were about 3,000 people there. We spent the first 2 hours celebrating. Wokpe mi yi ɖe tsɔtsi aɖe eye menɔ xɔa me menɔ se woaƒe ŋkɔ wonɔ tso aseye. Wosɔ gaƒoƒo ame 3 kple dzivɔwo sɔ nɔ so aseye nɔ do Mawu ɖe dzi ɖe kafu Mawu ɖe gblɔ ŋutinya xoxo aɖewo. And I was invited as a guest speaker. Eye wokpem abena ezimenɔtɔ They nene. were going to please me by telling me this is what we experienced in the past. Eye wodzi la do dzidzɔ nam alo agblɔ nam be enu ya ɖeke me yewoto le eƒe yiwo ke va yi la me. I was boiling. Oh God, Eye we are not serving the God of past. Menɔ bi dzi ɖe ɖokuinye me be o Mawu mi mele subɔ esɔ yi ke va yi ƒe Mawu o. We are serving the God of the now. Míele subɔ egbe ƒe Mawu. Why spend time looking at your skin if you can improve on your skill? Nu ka ta eye ame atɔ te anɔ lé ŋku ɖe yeƒe agbaze ŋuti le esime ke ye wòate ŋu wɔ dɔ ku ɖe yeƒe ŋutete ŋuti o. Why will you spend time to tell me your grandfather worked in banana farm? Nu ka ta ye miagu miaƒe gamewo anɔ gblɔ nam be yewo tɔgbui yiwo ke va na anyi va yia wowɔ dɔ alo wonɔ anyi le akɔnusi alo anyigba xoxo alo nanewo dzi o. When you can climb skyscrapers. Le esime ke ye nàte ŋu tsi te ayi azɔ ayi ɖe ŋgɔ. Why do you spend 3 hours trying to please me to tell me you were once a slave now that you are Nu ka ti ta miazã gaƒoƒo 3 be yewoasɔ do dzidzɔ nam agblɔ nam be yewo nɔ anyi le alo agblɔ nam be yewo ke nye kluviwo va yi free? Le esime ke ye miekpɔ ga Please ɖeɖe. listen to me, everybody. Black or white, you have your story. Meɖe koko mieɖo tom ame sia ame. Eɖanye ame dzẽwo loo, eɖanye ame yibɔ, ame sia ame ɖo yeƒe ŋutinya. But anytime you look back, you should thank God for where you are. Vɔ esia yi ke ye nalé ŋku ɖe megbe dome la, ele nɔ be nàda akpe na Mawu le teƒe yi ke nèle. Somebody shout hallelujah. Ame ɖe le do ɣli bena hallelujah. I was not as privileged as you to be born in a civilized nation. Nyemeɖo mɔnukpɔkpɔ abe miawo nene yi ke wodzi le du yi ke nye edukɔ ŋkume me o. When I was born, I was so sickly, I was thrown to dustbin. Le esime ke wodzi ma, menye dɔnɔ eye wokɔm ƒu gbe le aɖukpo dzi. For 58 years later, Vɔ le eƒe 54 megbea, Kings and I now sit down and discuss. Efiawo, egawo le dzu la míenɔ anyi eye míeɖuna nu. So every time I look at 58 years back, Eye nenye bena melé ŋku ɖe eƒe yiwo ko de megbe ne eƒe 54 va yia megbea, I remind God meɖoa ŋku Mawu dzi He did good from bad. Bena He brought light out of darkness. Ewɔna enyui le gbegblẽ me eye wohena kekeli va viviti me. Whenever you think of where you were and Enye bena mide ŋugble ku ɖe afi yi ke mienɔ va yi where you are now, kpakple afi yi ke miele egbea make it a reference of testimony eye eya ela kplɔ that yi things are ɖe getting better. ɖaseɖiɖi me bena enuwo katã Are you wole hearing yie me? dzi nyuie ɖe. Ɖe eɖo to ma. When they finally gave me the microphone, I said, "I wish I could kill you, Pastor." Le esime ke ye le mamlɛa wokɔ nuƒomɔa na ma megblɔ bena ah pastor mawu. I wish I could kill you because if you are teaching your children how to look back, they will never look forward. Le esime ke ye nele fia viwo ale yi ke ye woalé ŋku ɖe woaƒe megbe le esime ke ye wòle na wo be woalé ŋku ɖe woaƒe ŋkɔ. And no man who loves you should teach you Eye ame aɖeke yi ke ne lɔ̃a mate ŋu fia how o terrible the past was, ale yi ke ye esɔ yi ke va yia esesẽ o. but how terrific the future will be. Vɔ ale yi ke ye esɔ yi ke le gbana asẽ ɖo. If you hear what I'm saying, say hallelujah. Nenye be le ɖo to nye ke megblɔ agblɔ nam be aleluya. When I first came to this ministry, Le esime ke zi gbãtɔ meva le nusrɔ̃ƒe alo tsɔtsia mea, there were less than 150 people. Eye wonɔ fia nu alo ame 150 ye nɔ tsɔtsixɔa I me. took the microphone, I preached to 3,000 people. Eye mesɔ microphone dzidzi nuƒomɔa meƒo nu ne amegbetɔ 3000. From 150. So ame 150 dzi ya meva meƒo nu ne ame 300 3000. And I told this man, Eye megblɔ na nusua this bena is the smallest day in your history. Be ya eya enye esuetɔ katã ŋutinya sue katã alo suetɔ katã le wò ŋutinya me. Somebody say hallelujah. Ame ɖe le gblɔ bena woakpɔ I said, tomorrow is a better day. Egblɔ bena esɔ yi ke gbana enye ŋkeke nyui aɖe. Watch out! 10 years from now, you go to India, you go to Asia, you go to Africa. I said, as far as Africa is concerned, I'm only giving you 6 months to follow me. Le esime ke ye le wɔ eƒe ɖewo megbe yi ɖe India, yi ɖe America, yi ɖe Kota, yi ɖe Africa. Ye megblɔ nɛ bena Africa etɔnye nenye bena le kplɔ ɖo nye wòtre amadea. Go as an old man and come back as a new man. Ne yi abena amegã ɖeɖi nene eye ne trɔ gbɔ va abena ɖekadzevi nene. He followed me. Eye wòkplɔ ɖo nye. First time in his life. Eye zi gbãtɔ le eƒe agbe mea. He stood before 80,000 people. Etɔ te le amegbetɔ 40,000 ƒe ŋkɔ. After talking to 150 people. Le esime ke ye wòke to ate le ame 150 ƒe ŋkɔ. Find someone who will tell you. Dzi ame ɖe yi ke akplɔ na wò. Where you are now is the worst place you've ever been, but you are going to be better. Teƒe yi ke nèle fifia enye teƒe yi ke menyo eye wòle na wò bena ye teƒe yi ke le Somebody nyo. say hallelujah. Ame aɖe le gblɔ na be hallelujah. Find someone that will take you from ordinary. Di ame ɖe yi ke aɖe wò dogo le enu yi ke le dzɔna alo gota enu yi ke ate ŋu va eme me ayi ɖe enu yi ke ayi ɖe nukunu enu yi ke medzɔna kokoko alo nukunu me. Stop thinking of penury. Ye Slavery. wole na wo be na dzudzɔ susu ɖeɖe ku ɖe Think of enu prosperity. xoxo, enu gbegblẽ, enu madzedzi ŋuti eye natɔ susu ɖeɖe ku ɖe adzedzi alo ŋkɔgbeyiyi alo dziɖuɖu ŋuti In life. le agbe me. Few months ago, to God be the glory. I'm not please don't quote. Le eƒe aɖewo megbea, wotsi kɔkɔe na Went to the Mawu. moon for the first time. His father never went to the moon. Nusu aɖe nye ameyibɔ le zi gbãtɔ mea eyi ɖe dzinu me le esime ke ye etoa meyi kpɔ. I want to be like. Eye medzi be manɔ abe nusu ma nene. Oh, God, you didn't hear what I'm saying. Ewɔ nam be mese nye ke megblɔ. I want to follow a man who now go to the moon than a man who remind me where I was in banana farm. Medzi la kplɔ alo medzi la kplɔ nusu yi ke le yi ɖe nu ŋdɔme alo dzinu me wu bena makplɔ nusu yi ke aɖo ŋku afi ke mele esɔ la dzi nam. Did you hear what I'm saying? Ɖe nèse enye ke megblɔa? Look for a man who will tell you. Dzi ame yi ke agblɔ na wò. Thank God for this wonderful church. Míede akpe na Mawu le tsɔtsi nyakpɔ ya ta. For 3 years' time, this will be children's church. Vɔ le eƒe 3 megbea, teƒe ya anye ɖeviwo ƒe tsɔtsi. Hopama kekelebo. Shalaba hakase. Hilabama. Chilabama hakaso. When someone you tell, "I just bought a five bedroom house." Gblɔ ne alo dzi ame yi ke nàgblɔ na bena yeƒle eʋu alo yeƒle aƒe yi ke ye exɔ 5 le eme. Four toilet and bath. Eye gaze yiƒe kple sileƒewo le eme. I say that's where my driver stays. Eye wòagblɔ na wo bena teƒe ma ye yeƒe ʋukulawo driverwo nɔna. Oh God. O Mawu. I wish you heard what I'm saying. Medzi bena mexɔe se be nèle se nye ke mele gblɔ. Not the man you tell, "I just bought a five bedroom house, four toilet and bath." I say, "Are you still a Christian?" Eye menye ame yi ke nàgblɔ na bena yeƒle aƒe 5 si le kpa kple gaze yiƒewo le eme eye wòabiɔ se bena ɖe ne kpɔtɔ nye kristotɔa. You sure you're born again? Ne ka ɖe dzi alo ne xɔe se be yenye gbugbɔgadzia. Find a man you tell, "I came to church just now." Dzi ame ɖe yi ke nàgblɔ na bena zã ɖe ya kpo ye so tsɔtsi gbɔ. Town's car. Kpakple eʋu yeye. Say, "I came with Mercedes." Eye wòagblɔ na wo bena yegbɔ kple Mercedes. Find someone who is not envious Dzi ame ɖe yi ke menye nubiala o of what good God has done for you. le enu nyui yi ke ye Mawu wɔ na wo la ŋuti o. Find someone you tell, "I just came from Paraguay." Dzi ame ɖe yi ke nàgblɔ na be I yeso just came from Paraguay, Uruguay. I yeso just came Uruguay, from Argentina. yeso I just came Argentina, from Indonesia. yeso My Indonesia. crowd was 100,000. Eye dukɔ alo ame yiwo katã amexɔ yi ke yi gblɔ Mawu nya na wonye ame 1000wo. So that was my Sunday school class last week. Eye woagblɔ na wo bena eyae nye yeƒe kɔsiɖagbe ƒe subɔsubɔ yi ke wɔ ye sɔ va yi. That's whom you need. Eye enu ya eye ne hiãna. A man you need to follow is a Ame man yi ke ne hiã be yeakplɔ ɖoa. that force you constantly Yenye ame yi ke ye esia ya ela nɔ to tutu prove on where you are. be nàdzo le teƒe Hold yi ke your le ears. I hear you, sir. Le wò to nàgblɔ bena meɖo to aƒetɔ. I didn't hear you. Say it loud. Nye mese ŋkɔ nyuie o. Look for someone whom you say, "Believe God with me Dzi ame ɖe yi ke agblɔ na wo bena xɔ Mawu dzi for se a kple second home." kpakple And he will say, "When are you buying the third one?" I hope what I'm about to share with you will help you. New Xɔe se bena enu si ke mele ma kpakple wa ela kpe ɖe wind ŋuti is blowing, aya yeye and ɖe that ƒo sound is of good things. Eye eƒe gbeɖiɖia enye enyui. God has a better tomorrow for you to replace today. Mawu ɖo enu nyuiwo esɔ asɔ nɔ asɔ ɖɔ li egbe teƒe. Someone say hallelujah. Ame ɖe le gblɔ bena aleluya. Turn with me to First Kings this morning. Míayi ɖe efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ. First Kings chapter 18. Efiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ tame 20. How many of you would have loved to be alive when Paul was here on earth? Ame nenie le mia dome le teƒe ya alɔ̃ alo adzi bena yeanɔ agbe alo yeanɔ anyi ne yi be Paulo le teƒe ya? I just see your hand. Woakpɔ miaƒe asiwo. You would have been very glad if you were here when Paul was here. Edzi la dzɔ nenye bena apɔstolo Paul le teƒe ya eye esime ke nèli. I thought you were born again. Mexɔ se bena miekpɔ gbogbo gadzi. How many would have loved to be here when Jesus was here? Ame nenie adzi be yeanɔ teƒe ya nenye be Yesu Kristo le teƒe ya o. I thought you were born again. Mexɔ se bena miekpɔ gbogbo gadzi. You mean you are not a Christian? Mi dzi la gblɔ bena yewo menye Kristotɔwoa? How many of you are happy that today is better than their day? Ame nenie le kpɔ dzidzɔ alo edzi le dzɔ elabe egbea enyo wu woaƒe game. Oh, Lord. O Mawu. Every time Paul looked to